hriat kan to wangin kan han chol le lok lo thei lova Bahzar channel min lo hlut sak tu te in zaum thin hle mai pathian zara kan regular le thei to kan be se voin hi November ni to ber ni somthum in rin ni alo ni le tareng maya Bahzar thlir tu te chibai ule Russia President Vladimir Putin chuan US President Tana Than Donald Trump chu politician fingle tor hriat nga ni ti in faka Ukraine in dona wanga Russia le khothangaram te inkara borok thalo tak ummek ti re dan po Trump hian a hrenge yang ati Putin hian ni nga ni khan Kazakhstan tloin Astana khopuya journalist ten nan lo komna he thu hi asaya US President thar tur Trump afak rualin US President nilai Joe Biden ero asoi sel thunga Biden hian Donald Trump an Ukraine buaina chin felatum thua soya wangin Tramatana har satna theinan ma ala Ukraine hena America siam missile ka phlachi man aphalsak atiani Putin chuan Ukraine in Russia ram man bele chuan nuclear ral thuang keng thei ballistic missile oresnik manga belen yang ti asoibok Russia hian tunkar tir lam tangkhan Ukraine chu na sajok in a be chun zama Ukraine ram power siam chuana munte chu bom chiat ania tuna hian Ukraine rama chung komakta duai khat ayatamin power supply an nei lo ni in Ukraine Energy Minister chuan soi heti la hian Putin a chuan khothang siam missile ka phlachi mang Russia beani le chuan karmasa a Dnipro bial ka ananan man oresnik ballistic missile an mang leang ti asoya Russia sipai te chuan Ukraine target som pasari an bom chia hengte hi sipai munte ral thuam siam na hun le sipai te puina ta na mante an ni a ka soi photo angin be kan ni chuan kan chang le zel don ani atibok Putin chuan oresnik missile chu arwala bom chi rang rang kap chuak thei ani wangin nuclear ral thuam ang mai hlau omani atia nuclear bom keng tel lo ma se oresnik missile hian thok na hle a atlak na la ya om to phot chu vaivuta chantir ngal vek thei ani atibok thasiga in tran to a kumdangan ti thin dan angin Russia hian Ukraine rama power siam na mun te chuan bom le tran to a Ukraine ram energy minister German Halusenko chuan Russia beina noya thasik voi thum kan tor na turani a akumate alin thasik tor hau tak zelani ati Kazakhstan a hian Biden a sarkar malak mek na chuan nakin zela Russia le US inkar ti chiang em ti zona chu Putin a chuan Traman January tha US President official wa huna thilom dana that chho obei sei thu asaya kangai tu phak china President tharatana than hi pafing tak le experience po nga takania ani hian la chana ne ngei karing ati Putin a chuan in than campaign laya Trump tha tumna voi ni lai thleng chung chang po sein mishing le khowel changkan ma zedum lo pu te thil tiang main Trump chu voi ni lai tha tuma benia tuna po hian ala him lo mai thei atia Trump president thei to lo nana dan ro rel na me po mangtang kai du khopari ruchia puwa be ani chu Putin chuan makati thu seibok tunlai khovel chanchina lar ber chu Australia ramin no pangkum som parugla tling lo ten social media an khoi khapna dan an pas chung chang hiania khovela hetiang dan pas masaber ram anni Australia ram sarkar chon social media wanga no pangten ril rudik lawan putlo na turin hetiang dan hian pasa nule pate norna wanga hetiang dan pasi an ni thu Australia ram Prime Minister Anthony Albanese chuan na soi Australia ram Senate chuan ni ngani khan he dan chungchang a hian vote la in adu lama vote som thum pali atla adu lo lama vote som pakwa atla thunga he bill hi House of Representatives a an soi ho lenga House a hian sarkar line majority an nei wangin he bill hi pass ani don ti achiang ani anti Australia Prime Minister Albanese chuan he hi khovel pum buaina nia Australia no pangte hian an no pan lai hun nuam tak nei se kan duwa nu le pa te poin an fa te thang lian lai ril ru hlim tak le hlau thong mi alovin en kol se kan duani ati Australia sarkar dan pass thar hi man ngal mai turani lawa mang turan in bo sai chung hian kum khat vela o don ni in an soya Australia ram Communication Ministry le E-Safety Commission ten ruam na an siam zuyang Australia ram dan pass thar hi Instagram Facebook le WhatsApp nei tu Meta te Google le X te poin an soi sela Australia dan pass thar hian kum som paruk noilam ta na social media khoi an khap na hi
Australia rama social media company ten an zom lo ani chuan dollar makta doi somnga an choyang an ti ani Australia Prime Minister Albanese chuan technology hi athang chak hle ti kan hreveka tute mo chuan he dan thar man lo dan hi an ngai tu ngei don ti po kan hria ma se chu tiang ani wangot chuan kan mo phurna hi kan ngai tha thiang lo ani ati China ram thu nei tu te chuan journalist pakhat chu kumsari lungin tang turin a chung thu an rel saka ramdang ta na en thatu wa pu ani thu ni min khan a chung te chuan an soi China ram ni tin chanchin bu Guangming Dailia senior staff member ni thin dong yu chu kumsang ni som ni pani khan manania US le Japan journalist en po thok ho thatak thin mithiam takania kumsam ruk le pania upa ni in kumsang ni som ni pani February thla khan Beijing khopuya Japan ram palai nen chun cho nei dun line police ten an manani yu wan man rol hen Japan ram palai hi man telvenia Japan sarkar in an lungoi lo thuan soi nuwa Japan palai hi chu chole ngalania yu hi chu ta ni na khung ani ta a nimin khan a chung thu rel fel ani ta ni nimin khan donga chung te hian thu chu siamin ko chon Japan en thatu te nen anin muthin antia China ram thu nei tu ten Japanese embassy a thokte en thatuan pu chu makan ti thu an soya voina ro rel na hi yu le chung te mai ni lo real ruzalen China ram journalist zong tan le khovel ne na in thian thatna du Chinese zong te tan ro rel na rap thak takani anti Beijing ko thian ni kum July thla dai to khan dong yu chung thu hi an rel fel dai to a ma se nimin khan ko ta an ro rel na hi puan ani ta chawa kum khat aya tama chung chang puang chiang lovin achung te mu thei lovin khung hran ani mani khan US president ani vele Donald Trump chuan US army atangin transgender te ban ngal vek don ti chung chang kan soi to a ma se trama team lam chuan hemi chung chang a hian thutluk na siamalani lo anti Trump campaign thu puang tu le White House press secretary ni mai tur Caroline Leavitt chuan an thu lak na po chiang lo media ten he tiang thun soi hi an mani pon chiang lo ani eng policy ma hi president Trump emo athu puang tu tura arwatin mo soi ni lo chuan official ani ngai lo hemi chungchang a hian thutluk na engma siam alani lo atiani soitongin Trump hian a president masak khan US sipai engchi ama ni na tidang lam transgender te an tran na khapa Biden a president nuwa hedan hi ti topania tuna hian US army a transgender singkhat sanga vel anom mekani nimin khan West Bank ka Israel mi te chen na tura Israel sarkar in chen na sa khuadin Ariel khuwa chuan Hamas fir fiak pakhat chuan bas pakhat ka pin mi pariatin hliaman tuara anjinga pathum te chuan ngai tuam hlea silai kap tu hi Israel sipai te chuan an kap hlum ngal Magen David Adom ambulance service te chuan he silai po ka wang hian silai muin mi pali a fuwa anjinga pathum chuan hliam na hle ni in an soya hliam dang mi pali te hi dar thalang keina perawanga hliam te naw nei an ni antia hliam jinga mi pali te hi sipai an nia hliam na tak tuaran nei lo antibok Hamas sipai Paul Al-Qassam brigade te chuan West Bank ka silai chelek tu hi an member ani thu soin eina bus khomi Samir Muhammad Ahmad Hussein kumsomli parukmi ani antibok Ahmad Hussein hian M16 assault rifle akena wangin Israel sipai de chona ma chawa he thil ti hi ani rin lo thu le rifle le lir thei petu thopu ne ngen rin thu an soya chuti lai chon he thil thlen na mun gitai avisar junction chu ngun takan dap nuwa firfiak dangman le rin hlel an nei lo ni in IDF te chuan an soibok IDF te soidanin Hussein a hian Nablus area Tapua junction atangin gitai avisar hi karina pana ba somna tonga meter za somnga vela hla kar hi da in M16 rifle keng chungin ke in ba sapana kalpa in ba si kapta a silaya pu avele helaya Israel sipaile police duty te chuan lo kap let ve ngalin an kap hlumta ani West Bank hi Palestina ramni in Israel ina op ania nikum October ni saria Hamas ten Israel raman be nuwa West Bank ka hian tharum thona pungna sa hlea Israel sipai te chon ven himna khauzokin kalpui ma se Hamas firfiak te chetna top theiri lova nikum October thla tangkhan Israel sipai te chuan West Bank ka hian tharum thole buaina siam Palestinian sanga zani somnga velzet an man to a
hengzinga zat vevel hi Hamas helpol member an ni anti hetila hian Palestinian Health Ministry chuan hemi hun chung vek hian West Bank ka hian Palestinian zasari som paruk than ni antia IDF te chuan an mi tha zinga tamber chu silayan me pu masaka wanga ka hlum le sipai nena inkana tha te an ni anti thunga IDF te chuan hemi chung vek hian West Bank ka Israel mi le sipai somli pakhat chu firfiak ten an that anti bok Bahzar lo thira wangin kan lome